Haluu tamassi, Makeup Marketimut tikilluaritsi. Qangami tamaaniilaarama, qangarsuarli immiusseriarama soorlu sunarujussuaq katassimallugu. Kiisami maanngaannaqaanga. Ullumikkut pakkalugannguanik sanassamaarpunga. Taakku YouTubekkut, Instagramikkut, TikTokikkut, tamakkua takussaasorujussuupput maannakkut pakkalukkap sului tamaana titartarlugit isikkumik sananeq, taakkua ullumikkut misililaannguassavakka. Aammattaarlu saniatigut Nakuusa suleqatigalugu una video immiutilaannguassavara. Paasisimanngikkussiuk Nakuusa maannakkumut suliaa tassaavoq meeqqani aammattaarlu inersimasuni soorunami qinngasaarisarneq qanoq unitsinniarneqarsinnaanersoq. Aammattaarlu qanoq ikinngutaalluarnissaq pingaartiginersoq maannakkut paasititsiniaanermik ingerlatitsipput. Taamaammat Nakuusaminngaanniit attavigineqarama qujanarujorujussuaq, imaallaat aamma ikiuutaallunga imaluunniit suleqatigalusi ikinngutaalluarneq pillugu paasititsiniaaqataassaanga. Videot tallimat ikkunnikuuaat YouTubemiipput, aammattaarlu Facebook-sidianniittoqarpoq, uani linkimi ataani allakkumaarpakka alakkarsinnaaniassagassigit. Ukua videot tallimat nuannersorujussuupput taavalu eqqortinnartorujussuullutik. Ikinngutaalluarnissaq qanoq pingaartiginersoq takunartartorujussuuvoq taakkua videot isiginnaarneranni. Alakkarniarisigit, unalu video aallartiinnariarutsigu. Nakuusap ilisarnaataa takusimassagussiuk orangeaqarpoq taavalu tungujortoqaamasoq. Eqqarsarpunga taakkua qalipaatit atorlugit ullumikkut isikkumik sanassallunga. Taava una eyeshadow palettes atoqqaarfissiulaannguassavara, una Makeup a Murder, Crime Scene, Trace Evidence eyeshadow palette atorujussuaq. Imanna isikkoqarpoq. Qalipaatigissuarpoq sunami alla ila. Neutralinik kajortunik pitaajuittorujussuuvunga ila. Ukua qalipaatit kusanarsuarmata taava eqqarsarpunga una Nakuusap ilisarnaataa orangeartaqariarmat una qalipaat atorniarlugu atia Den. Eyeshadow primerilereerpunga P. Louise-minngaanneersoq atorlugu. P. Louise Base. Kisianni oqaatiginngitsuukkakka ataanut allattorumaarpakka takuniassagassigit makeupit suut atorsimanerlugit. Kiagussuarpunga igalaaq ammatilaarpara igalaarsuarput. Overganginngilanga. Nope, no, no, no. Aatsaat 30-leeqqammerpunga. Oqassanngilasi immaqaana overgangiartut. I hate it. Nuanniigersuartarpara. Piaariinnarlutik oqaraangataluunniit. Overganginngilanga. Imaassinnaasoq biilit tusaallattaarisi, neriuppunga taamarsuaq ersaritsigissanngitsut. Aallaqqaammut isima naaffiata nalaaniit. Qalipaat una patittalaannguariarukku inissisimaffissaalu aalajangeriartuaarlugu. Qalipaatigik. Qalipaatipajui. Immaqa sungaartulilaannguartugukku annikitsunnguamik. Una Kitchen qalipaat sungaartoq atussavara. Børstiarannguarlu imaattoq tigullugu. Ukua qalipaatinik tarnussuiffigisakka inissaat mikisuararsuummata, taamaammat mianersornerulaassagama mikisunnguaq atussavara. Sinaatungai. Børste patittalaannguaqqaalaassavara. Børste allatigussavara, taavalu sunatoruna immaqa atorlara. Qalipaat qaqortoq imaluunniit amimut qanittoq qalipaat atorsinnaavat, taava uanga qalipaat qaqungajattoq atussavara. Eyeshadow palette allaminngaanniit. Taavalu sinaatungaaniittut aatsaat iluamik akulerussuullualaarlugit. Eqqarsarpunga aappaluttutalilaarniarlugit una atorlugu Minivan. Qalipaat aappaluttoq. Taavalu ataatungerpiarpiaanut taarsaatitut atuinnarlugu. Qimeriaasaleruma taarnersaqarneri ersarinnerulaassasoralugit. Qalipaatit sakkortussisissai naammasserileriarakkit maannakkut qillalaartulissavara una uisoreersaama qeqqaqqissaa. Maannakkut eyeshadow palette allatigulaassavara unalu NikkieTutorials suleqatigalugu Beauty Bay. Qillalaartutaat ukua ersarippallaaqimmata kingullermik linseqarnanga immiussigama qillalaartoq kusaginaarakkit tassami. Imatut misilittarluarnikuunngeriarakku qillalaassusaa nuannarinermut taanna atussavara. Imaassinnaavoq aamma allanik atortugut. Takussavarput. Kusanaq. Sumittoruna, ersarissalaarlunga. Oo, aamma aakkua. Immaqa taakkua atulaarsinnaavakka una ColourPopiminngaanneersoq Fade into Hue. Taanna qangami atornikuuara qalipaatigissorujussuarmillu sanallunga. Taava ukua gliteritai Kaleidoscope, naluara qanoq taasarneraat. Una qalipaat atussavara qillalaartorujussuaq. Torrapajuk. Malunnarsisorujussuuvoq qillalaarneri ersarissisut. Wow. Ukua tungujortut eqqannguaniittut akulerussuutilaariarlugit orangiamik aammalu aappaluttumik qalipaatit taakku uterfigeqqilaarlugit. Isima aappaa, uisoreersaama aappaa, pilaariarlugu uteqqilerpunga. Takusinnaavarsi isima illua pereerpara taavalu foundationererlunga. Eqqaamalaassavarsi ataannut allattortussaavakka eqqaaqqilaarusuinnarlugu. Taava tullissaanut ingerlaqqeriaruma Huda Beautyminngaanneersoraasiit Tantour cream contourissut atussavara taavalu kiinnama ilusaa ersarissalaannguarlugu. Qingara imannak ilanngutalernikuuara annikitsunnguamik taavalu contourilaannguarlugu. Aasamut assut erinusuttorujussuuvunga, sommerferiamut assut erinusoqaanga, nukaga tamaanga tikissamaarpoq. Maannakkut naartugami sisamassaa naartuvoq, nukapajuga. Meeqqiorusuttorujussuupput, ajornaqaaq ulapittorujussuupput. Ai. Tamaanga Nuummut erniartussamaarpoq. Eriniinnaq takunissaa. Maannakkut concealerimut ingerlaqqeriaruma e.l.f. Hydrating Camo Concealer. Ukunani videoni tullinnguuttuni Nakuusa eqqartullattaassavara. Uanga isumanni taanna isumassarsiaq pitsarujussuugami aammalu pisariaqarluni paasiniaatitsinissaq. Taamaammat uanga siammartereqataallunga paasiniaatitseqataassaanga tamaana aammalu immaqa Instagramikkut Facebook-sidinnullu aamma. Siammarterillattaarumaarpunga assigiinngitsorpassuarnik immaqa eqqartuilaannguartarlunga. Aamma paniga apersoreerpara. Amerlasuut ilissi takorusukkassiuk paniga maannakkut pinnersariga sunaasinnaavorluunniit immaqa aamma pinnersarnerunngikkaluaq face paintersinnaavara arlaannik. Takujumaarparput piffissaq nalleriarpat. Paniga aamma eqqartueqatigilaartassavara ikinngutigiilluarneq, ikinngutigiinneq qanoq isumaqartigaa, qinngasaarisarneq, tamakkua eqqartulaartarumaarpagut erinisoqaangalu suleqatiginerulernissaannut. Meeraanitsinniilli kikkulluunniit inuunitsinni qinngasaartinneq immaqalu aamma ilaannut qinngasaarineq misigisartussaagamikku, taamaammat taamatut paasititsiniaaneq isumassarsitsialaasorujussuuvoq. Assersuutigalugu atuarfimmi nutaajutilluta tunuarsimaartartorujussuugatta ingammik uagut ittuukulasuut qanoq alloriarnissarput nalulertaratsigu, klasseqatigut nutaat qanoq ilassiussavagut, qanoq pinnguaqatigissavagut, tamakkua eqqarsaatigalugit. Iluartartorujussuugami inuk ataasinnguarluunniit ammarnissamut ikioqataalaannguaraangami, soorlu oqaluulluta, pinnguaqatigiumalluta, arlaannik sammisaqartigaluta. Malunnaataasartorujussuuvoq klassip iluani qanoq ittoorunnaariartornermut malunniutaasartiginersut. Taakkunani videoni tallimani assigiinngitsut eqqartorneqarput, qanoq ikinngutaalluarsinnaanersugut. Taavalu qinngasaarineq qanoq unitsinneqarsinnaava allallu. Taakkunani tamaavimmik immikkut oqariartuuteqarput kisianni siunertaat ataasiinnaalluni. Eqqartugassaqaalukkaluarpunga ullumikkulli ilisaritilaannguarlugit eqqartulaarallassavakka. Foundation, concealer setterniarlugit imaluunniit loose face powderinik setterniarlugit ukua atussavakka. Maybellineminngaanneersut Fit Me Loose Finishing Powder. Oh, ilua taanna. Imaluunniit ukua iHerbikkut pisiarinikuugakkit, qujanartumik maanga nassiussisinnaagamik Kalaallit Nunaannut. Kisianni imakilaaginnaramik nungungajalereerput, ingammik uanga T-zoniga orsupalinnikkaarujussuugami, immaqa videoni tamani eqqaasarpara. Pisariaqartittarpara pulverinik qalliilluarnissara. Singorsaammut ingerlariaruma pisariaqarpallaanngilaq bronzerilernissara, kiinara ilusilersulaannguareerpara cream contourissumik. Taava singorsaat una inequnartorujussuaq Tarteminngaanneersoq, qalipaataata atia Quirky, qanoq taasarnerpaat. Amazonian Clay 12 Hour Blush. Inequnarsuarpoq qalipaataa. Eqqarsarpunga uunga isikkumut tullualaannguartoq. Taanna qalipaatigittorujussuuvoq, matsiunngilaq, annikitsuararsuarmik qillilaannguarpoq. Qalipaataa inequnaq. Aamma ilissi ikinngutissinni immikkut eqqartortagaqarpisi? Assersuutigalugu uanga ikinngutinni aliasuleraangama imaluunniit nutaarsiassaateqaraangama nuannersorujussuarnik, sunilluunniit ammaffigisorujussuusannik isortuussannik makkuluffigisinnaavara imaluunniit aniatitsiffigisinnaavara. Aamma ikinnguteqarpunga qinngariummigaqaraangama imaluunniit soorlu arlaat nuanniigisannik pisoqarsimagaangat uannut eqianartumik eqqartuiffigisinnaasara. Tamaavimmik ikinngutikka immikkut kinaassuseqarput, taavalu eqqartuisariaasiat soorunami aamma allasorujussuulluni. Taava misigisimagaangama uuma paasinavianngilara misigissusera. Ajortumik eqqarsarnanga soorunami ajortuunngilat, tamaavimmik immikkut nuannarisorujussuuakka asasorujussuullugillu pinngitsoorsinnaanngilakka. Kisianni ajortuusorinngilara taamatut ikinnguteqarneq. Allanik eqqartuiffigisinnaasat immikkut tamarmik eqqartueriaasiat atorlugu oqaloqatigiissinnaasaratta. Neriuppunga kisimiinnanga eqqaarusullugu assut aamma ilissi taamaannerlusi. Isima ataatungaaniittut pereerpakka, unaana eqqaanngitsooriga Colourpopiminngaanneersoq Glitterally Obsession, imaluunniit Obsessed, qillalaartut pisiarinikuusakka atornikuullugit isima qeqqarpiaanut, imaluunniit uisoreersaama qeqqarpiaanut. Uff, maannakkut eyelineриlersinnaanngorpunga, ullumikkut eyelineri atugassaraara una Makeup by Murder, Makeup by Murder. Aatsaavissuaq aamma eyelineri una misililerpara. Ukua Instagramimi takuneqarsinnaapput Makeup by Murder. Alutornartorujussuupput atii. Taava. Nå, takulaartariaqassavara qanoq iliorsinnaanerlugu. Sajuppoq. Mianersuunniarneq. Qimeriaasalereerpunga taavalu nutsakka aaqqipallalaannguareerlugit. Ajornanngitsunnguamik nutsakka aaqqipallaannarpakka pisassaqalaariarama aamma tuavi jutsalaartoortunga. Pugiuarpunga aamma highlighter. Ukua suluusat pinnginnerani highlighterilersimasuugaluaruma ajunnginnerusimassagaluarpoq. Kisianni ajunngilaq. Taamaasillungalu una isikkoq naammassiinnaqaara, alianaaqaarlu taamatut pinnersalaannguarluni allamik misilittaalaannguarluni. Ingapput ukua makeup nutaat atukkakka iluanaartorujussuuakka, una eyeshadow palettes. Imatut nakkaasorsuunngilaq, presserluagaasimapput kisianni suli qalipaatigittorujussuupput akulerussuukkuminarlutillu. Nalinginnaasumik qalipaatigissorujussuit ersarittut pressigaarpiarneq ajoramik iluamik qalipaataa ersinniassammat, kisianni ukua taamaanngillat. Alutornartorujussuupput ukua qalipaatit. Una eyelineri taakkunanngaanniit mærkininngaanneersoq eyelineri atugara pikkunaatsoorutigilaarpara aamma maanga siaruartitilerami imerpalasorujussooriarmat uisoreersaannut siaruartitilerami peqinnersarfianut. Kisianni immaqa allamut allatulaaq atorlugu ajorunnanngilaq. Qujanarujussuarlu nakuisamut suleqatigisinnaagassi, nuanneqaaq taamatut periarfissinneqarluni. Taamaammat una ukua videoni tullernuuttuni nakuusaq pillugu qinngasaarinnginnissaq imaluunniit ikinngutaalluarneq pillugu eqqartullattaallaartarumaarpakka. Linkit uaniipput, takuniarisigit, alakkarniarisigit, videot ikkussai nuannertorujussuupput. Ajunngilaq, tullissaanut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye.